Capo 2, non ? Non. Oui, Capo 2. Ah, Capo 2. Quand les gens vieillissent, on peut le rappeler. ouais, bon, c'est une bonne guerre. L'œil noir du singe, et j'ai retrouvé les chemins, les greniers, l'odeur des vieux linges, des animaux à quatre mains, l'homme avant l'homme, avant la terre, avant la nuit de notre temps, et la lèpre. Fourbe des guerres, avant ce siècle sans printemps. L'œil du singe est vaste et terrible, envahit le chemin mouvant de règnes incompréhensibles, d'oiseaux morts piégés par le vent, de troupeaux d'éléphants. Fossiles d'anthracite en forme d'oiseau et de calme pterodactyle planant seul au-dessus des eaux. Le singe traîne encore le rêve de la fougère des géants. Quand sa paupière se soulève sur le gouffre d'un œil béant, j'ai visité cet œil sans ombre, vallée bleue qu'envahit le froid, forêt de cristaux durs et sombres. Où règne l'eau morte et l'effroi. L'œil du singe est large et stupide, aussi triste que l'œil humain. Il reflète des mondes vides où vivra l'homme de demain quand les fleurs du charbon sont mortes sur l'étang aux crapauds hurlants. Au loin résonnait la voix forte des reptiles phosphorescents. Les abcès gonflés du pétrole ont laissé filtrer leur sang noir sous les sables en poche molle. Cœur pourri du dernier espoir, le singe a vu les hommes naître insensiblement, les yeux morts, et puis lentement. Se repaître des animaux aux larmes d'or. L'œil du singe ouvert sur l'abîme verra l'homme carbonisé sur des montagnes de victimes juste à l'instant d'arrivée.